Croeso i'r Cyngor Partneriaeth Gymdeithasol. Mae Deddf Partneriaeth Gymdeithasol a Chaffael Cyhoeddus Cymru yn sefydlu'r Cyngor Partneriaeth Gymdeithasol. Pwrpas y Cyngor Partneriaeth Gymdeithasol yw gwella llesiant economaidd, amgylcheddol, cymdeithasol a diwylliannol yng Nghymru. Bydd hon yn sianel ffurfiol i gyflogwyr, busnesau, undebau llafur a chynrychiolwyr y trydydd sector ymgysylltu a gweinidogion Cymru a darparu safbwyntiau cyflogwyr a gweithwyr yng Nghymru. Mae'r ddeddf yn nodi y bydd aelodaeth o'r Cyngor Partneriaeth Gymdeithasol yn cynnwys Prif Weinidog Cymru fel cadeirydd ac aelodau Llywodraeth Cymru, 9 cynrychiolydd cyflogwyr, a 9 cynrychiolydd gweithwyr. O bryd i'w gilydd, efallai y bydd y Prif Weinidog hefyd yn dymuno gwahodd gweinidogion Cymru, dirbrwy weinidogion Cymru eraill, y cwnsler cyffredinol neu unrhyw aelod o staff Llywodraeth Cymru i fod yn bresennol hefyd. Bydd cynrychiolwyr cyflogwyr y Cyngor Partneriaeth Gymdeithasol yn cynnwys unigolion y mae'r Prif Weinidog yn ystyried ei bod yn cynrychioli categoriau amrywiol o gyflogwyr. Y categoriau hyn yw cyflogwyr cyrff cyhoeddus, cyflogwyr y sector preifat, cyflogwyr sefydliadau gwirfoddol, cyflogwyr addysg uwch, a chyflogwyr addysg bellach. Mae cynrychiolwyr gweithwyr yn unigolion anwebir gan TUC Cymru, y mae'r Prif Weinidog yn ystyried ei bod yn cynrychioli staff sy'n gweithio i bob categori o gyflogwr. Gall y Cyngor Partneriaeth Gymdeithasol hefyd sefydlu is-grwpiau i helpu gyda'i waith. Rhaid i'r Cyngor Partneriaeth Gymdeithasol sefydlu is-grŵp caffael cyhoeddus a all roi gwybodaeth a chyngor i'r Cyngor Partneriaeth Gymdeithasol am y swyddogaethau a roddir i awdurdodau contractio a gweinidogion Cymru mewn perthynas a chyffael cyhoeddus sy'n gymdeithasol gyfrifol. Gwaith y Cyngor Partneriaeth Gymdeithasol fydd rhoi gwybodaeth a chyngor i weinidogion Cymru ar y ddyletswydd partneriaeth gymdeithasol, mynd ar drywydd y nod llesiant Cymru lywyrchus, y swyddogaethau a roddwyd i awdurdodau contractio a gweinidogion Cymru sy'n ymwneud â'r ddyletswydd caffael cyhoeddus sy'n gymdeithasol gyfrifol. Mae'r ddeddf yn gosod dyletswydd partneriaeth gymdeithasol ar y cyrff cyhoeddus a restrir yn adran 6 o ddeddf llesiant cenedlaethau'r dyfodol Cymru. Mae'r ddeddf hefyd yn gosod dyletswydd partneriaeth gymdeithasol ar weinidogion Cymru. Mae'r ddyletswydd partneriaeth gymdeithasol ar gyrff cyhoeddus yn golygu bod yn rhaid i gorff cyhoeddus a restrir yn adran 6 i'r graddau y mae'n rhesymol geisio consensws neu gyfaddawd gyda'i undebau llafur cydnabyddedig neu gynrychiolwyr eraill o'i staff ar ei hamcanion llesiant yw gosod o dan ddeddf llesiant cenedlaethau'r dyfodol Cymru. A'r penderfyniadau o natur strategol sydd i'w gwneud ynghylch y camau resymol y mae'r corff yn ei cymryd wrth arfer ei swyddogaethau i fodloni'r amcanion hynny. Mae'r ddyletswydd partneriaeth gymdeithasol ar weinidogion Cymru yn golygu bod yn rhaid iddynt ymgynghori ar Cyngor Partneriaeth Gymdeithasol wrth wneud penderfyniadau o natur strategol ynghylch y camau rhesymol y mae gweinidogion Cymru yn ei cymryd wrth arfer ei swyddogaethau i gyflawni ei hamcanion llesiant a osodwyd o dan ddeddf llesiant cenedlaethau'r dyfodol Cymru. Rhaid y gyrff cyhoeddus adrodd ym mhob blwyddyn ariannol ar sut y maent wedi cydymffurfio ar ddyletswydd partneriaeth gymdeithasol. Bydd yr adroddiad hwn sy'n cael ei lunio mewn partneriaeth ag undebau llafur neu gynrychiolwyr staff eraill yn cael ei gyhoeddi a'i gyflwyno i'r Cyngor Partneriaeth Gymdeithasol. Bydd yr adroddiad hwn yn dweud wrthym sut mae cyrff cyhoeddus yn cydymffurfio ar ddyletswydd partneriaeth gymdeithasol.
Rhaid i weinidogion Cymru hefyd adrodd ar sut y maent wedi cydymffurfio ar ddyletswydd partneriaeth gymdeithasol drwy baratoi adroddiad o'r hyn y maent wedi i'w wneud i gydymffurfio ar ddyletswydd mewn perthynas a phob blwyddyn ariannol. Rhaid i'r Cyngor Partneriaeth Gymdeithasol gytuno ar yr adroddiad neu gynnwys datganiad yn egluro pam nad ydyw yn cytuno. Rhaid i weinidogion Cymru hefyd gyhoeddi'r adroddiad, ei gyflwyno i'r Cyngor Partneriaeth Gymdeithasol a chyflwyno'r adroddiad i'r Senedd. Ewch i'n gwefan i ddysgu mwy am y ddeddf partneriaeth gymdeithasol a chyffail cyhoeddus.